Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, dee nɛr yɛ. Kɛ duɔ̱p dan kui̱n channel kui̱n support kɛ jɛ, ɛn ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ, kɛ yɛ moc ɛ pual puany. Nɛr malä min dee thop, dee ra ta̱a̱ dan go̱r yɛn ruacni kɛ jɛ gua̱a̱th mɛ. Ruac in banɛ kuɛn kä Nuer Online TV channel. Ta̱a̱ ci rɔɔdɛ la̱r i̱ wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir kɛ kui̱ bɛl tëë ca yuɔr piny. Kumɛ Kiir Mayardit. Bɛl tëë ŋunɛ kä go̱o̱rɛ jɛn wä bɛ Nuɛr bɛ kä kɔk kɛ wä dee Nuɛr jɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Nuɛr i̱ cɛ näk, ɛ gaatkiɛn näk kä cɛ kɛ waŋ kɛ chemical i̱. Duɔ̱ɔ̱p dan cɛ bɛ jɛ kɛ jɛn wä derɛ naath derɛ kɛ moc kɛ bɛl ti cam kɛ. Jɔw ku kɔn lat gua̱a̱th ɛmɛ, jɔw mi ca lat ɣöö ca request. Kiɛ ruac ca lat ɣöö tëëkɛ bɛl i̱ a käp a community. Rɛy wi̱c kä Nasir kɛn Ulaŋ a wa ca jɛ reject ɛ Nuer community. Nuer community te rɛy wi̱c kä Nasir min te rɛy wi̱c kä Ulaŋ. Wa ci kɛ reject ci kɛ lat ɣöö mɛn daan lɛ rɔɔdɛ cikɛ nɛy ti kɔn ci wä cikɛ nɛy kɔ. Nɛy ti kɔn ci wä, kɛn kɛ nɛy ti kɔn tin la tin tekɛ ciɛ manikiɛn kɔn tin ci bi rɛy rɛ̈ɛ̈k la di̱i̱cni. Ɛnɔnɔ kɛnɛ nɛy ti kɔn ti la kua̱r Nuɛri. La kua̱r Nuɛri kɔn in tekɛ Kiir Mayardit. So wa kɛn kɔn ci bɛl wä go̱r ci mi nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th ti ti kɛn bɛl kɔn tin ca thop. Okay. Kɛn bɛl. Ca ku lat wä nɛnɛ. Wa ca min ci kɛn lat ni wä. I̱ tëëkɛ bɛl i̱ a ŋun i̱ a ka̱m i̱ ca nhɔk ɛ ji̱ Nasir i̱ ci mal ca nhɔk. So nɛmɛ kɛ li̱w tharɛ ɛ kac. Ɛ kɛn nɛmɛ ci thuɔ̱k kɛ kui̱c ɛmɔ nɛy ti kɔn ci wä cikɛ ji̱ Nasir. Kɛ nɛy ti mɔ ci go̱r ni wä dɔ̱ŋ bi kɛn mɛ lät kɛn bi kɛn ɛ la̱t kɛ ciöt Nasir, but no. Nɛy ti cia näk kui̱n kɛ lɔ kɔk kɛ yiëë kɛ kuän kä cia gaatkiɛn cia kɛ näk. A ci kɛ lat wä nɛmɛ ci dunda ɛn thur kɔn ɛ a post social media. Ɛ show off ni jɛn ci ɣöö te ji̱ Nasir i̱ ka̱p kɛ bɛl kiɛ te ji̱ Ulaŋ te i̱ ka̱p kɛ bɛl. Thil ram ci ka̱p kɛ bɛl ca ruac ɛmɔ ca jɛ reject ɛ kɛn i̱ tin kɔn. Ti la Nuääri tin te kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Kɛ ɣöö ca ti ŋuan lo̱ŋ ca kɛ nɛn. Ɛn ɣöö ti lɛ rɔ̱diɛn cikɛ nyiŋ malä. Kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ kualɛ confuse ni nakä jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ci ji̱ Nasir kɛn Ulaŋ ci kɛn mal ci kɛn ɛ nhɔk. Ɛ lo̱ cikɛ Kiir Mayardit ci kɛn ɛ nhɔk, but ciɛ jɛn. Kɛ thuɔ̱kdɛ min, mi bee, mi tëë mi bee kä Kiir Mayardit dee raar riɛk kɛ ɣöö näkɛ cɛ näk Nuɛr ci mi dee cu let go pay tuɔɔk pan. Ɛnɔ, la duɔ̱ɔ̱r la na lil kɔn a tekɛ mat bi nal tekɛ mal ba ruany ba kɛ lat bok ba mi̱eth ba kulɛ wä jiäkni kɛ jɔak. Kä Nuɛri cia bo̱o̱th ni kuän kɛ nhiam no, na kɔn a negotiate. Ba jɔw mɔ ba jɛ lat ni ɣöö ci duer mi cɛ tuɔɔk kä ba lel di. Bi Kiir puɔ̱nydɛ Kiir ramdan la kuäär ɛmɔ bi cu apologize. And then, bi na wee wee rɛy ruanydi kɔ̱kiɛn. But ram mɔ kulɛ la näŋ ni na cäŋ ɣöö lar jɛ ɣöö duer kui̱cɛ duer. Kui̱cɛ ɣöö ci lɔcdɛ jiath kɛ mi naan ci tuɔɔk. La lar kɛn ɣöö yɛn ŋu mi cia kum mi cia liŋ kɛ jɛ. So ram ɛmɔ ma ci deserve kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ra kuäär naath. So min lätdɛ kɛɛliw, ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näk kiɛ bɛ kɛ marginalize. So jɛn mi nɛn yɛn tɛɛ cɛ Nuääri näk kä jɛn kɔk kɛ. So ɛn mɛ, shame alɔŋ mi jɛn guiy jɛ. Kä bi raan bɛ na bɛ kɛ näk kä jɛn mocɛ kɛ kuän kɛ kɔrɛ kɛ nɛy ti kɛn la apologize kä kɛ ta̱a̱ daan näk kɛ jɛ. So nɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn a liŋ. Ɛn walɛ rɛy wec kä Juba mi ruac kɔnɛ. Tëëkɛ jɔw mi ca lat. Wa Nasir ɛn Ulaŋ. Dee ni kiɛn tëë ti thi̱n, la dee ni SSPDF. Tëë kɔn, tëë ci ben rɛy wec kä Juba, kɛ jɔwdan ca lat mi go̱r ni bä nyuak yɛ kɛɛl in kä jɛ rɛy lɛr kɛn ɛmɛ. Wa kɛn ni ti cop kɛ ku da̱ŋ dhiec, cikɛ loc rɛy wec kä Juba. Duɔ̱ɔ̱pdan loc kɛ jɔk rɛy wec kä Juba, kɛ jɔwdan ɛn ca lat ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛnɔ. Ala kumɛ rɛy wec, kä Juba, go̱r ɣöö bɛ tekɛ ko̱r. So ca go̱r ni ɣöö ba dini diaal tin kɔn tin te raar, especially dini kɔn ya naŋ kä Greater Upper Nile State, bakɛ yi̱k luɔc jɔk. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ riɛk, go̱r kɛn ɣöö bikɛ riɛn ɣöö gaŋ kɛ jɛ rɛy wec in wi̱nɛ mi. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn ɛ kɛn. Ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö kumɛ la thuɔ̱k tëë rɛy rikä. So ɛn kumɛ kɛ ɣöö tëë rɛy rikä kä la ko̱l a diaal tuɔɔk ɛ kam SSPDF kɛn ji̱ Uganda. Nyuɔthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ba dec ni diaal kɔn tin te raar bakɛ yi̱k cɔl rɛy wec ɛn ɣöö bikɛ cup rɛy wec kä Juba ko. Muɔ ti cikɛn cup rɛy wec kä Juba kuackɛ mi naan dee tuɔɔk, so they have to use them. Cɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö mɛn go̱r kɛ Kiir Mayardit ɛ ta̱a̱ daan dee näk na thil mi rɔ̱diɛn mi lät ɛn Kiir Mayardit. So ɛ näk dee kɛ na. So kɔn wee lɛ näk bɛ right now mi cɛ tuɔɔk kɔn tämɛ cɛ tekɛ problem mi tɔt. Kɛ ɣöö tëëkɛ rual mi tuɔɔk kɛ pa̱ny kɛn ŋɛn in kɔn in la officially. Ca guic ɛn ɣöö ba dec ni tɔ̱ ba kɛ naŋ rɛy wec kä Juba. Ɛn ɣöö kɛ ɣöö bi kɛn Kiir bi kɛn ɣöö gaŋ. Cia rual di̱i̱t mɔ cia jɛ nɛn ni pan. Ɛn ɣöö rual cɛ tuɔɔk kam dec ni kä ro̱diɛn la dec ni Tiger Division kɛnɛ dec ni, la dec ni Uganda tin pay nööŋ. Kɛ ɣöö dee kɛ station gua̱a̱th ɛ dan ɛn te ji̱ Tiger Division thi̱n. Ci ji̱ Tiger Division ci kɛn ɛ lo̱k. Cɛ kɛ lead kɛ ɣöö ba kuääriɛn ba jɛ woc wi̱i̱ kɔam. Ɛnɔ, ala kuäär Tiger Division cɛ lɔ̱ŋ already, cɛ lɛ ŋuɔ̱t ala kuäär. Ca jɛ woc ni pan. Kɛ jɛ woc nan ca lat. Woc kɛ jɛ koc jɛn cɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ Kiir Mayardit bɛ jɛ liŋ. Kiɛ bɛ nhɔk ɛn ɣöö ba nɛy ti ba kɛ deploy. Bä thurɛ bɛ nyuak yɛ kɛl go̱r jɛ ɛn ɣöö bia jɛ nɛn. Ɛnɔ. Cɛ lo̱k already. So wut ɛmɛ ji̱n wut ɛ dan ɛn ca deploy mɛ ki, I mean, wut ɛ dan ala kuäär Tiger Division. Ɛnɔ. Jɛn tëëkɛ pɛth dhiec kä ro̱diɛn rɛy kuäärä. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö cɛ lo̱k ɛn ɣöö ba ji̱ Uganda ba kɛ deploy rɛy wec kä Juba kä gɛ̈t min tekɛ thi̱n. Ca wut ɛ cɔal kɛ Major General Lual Lual Malok. Ca gua̱a̱thdɛ ca ji̱ ka̱m raradiɛn, ca ji̱ ka̱m wut dɔ̱diɛn mi cɔal Major General Philip Nyuɔn Nyuɔn. Jɛ ramdan ca kuany ɛ la new commander. Cɛ Malok la wut ɛmɛ cɛ jɛ gɛr. Aŋu mi juɔc kɛ jɛ, juɔc kɛ jɛ kɛ jɛn cɛ lo̱k ɛn ɣöö ba kum Uganda ba jɛ la̱th kuäärä kä kiɛ ba kɛ la̱th gua̱thdan thieek kɛ dhɔr kuäär. So nɛ mɛ ɛ rual mi te thi̱n, rual mɔ ci kɔn diaal nɛn, ɛ rual mi te thi̱n ɛn tämɛ. So dee yɛn ti, dee yɛn a ŋa̱c. Takɛ lɛr rɔ̱diɛn mi gɔ̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, lɛr ɛmɔ, lɛr mi ca lat kɛ kui̱ nɛn da̱ŋ rɛw ti ca näk kä Torit. Nɛ da̱ŋ rɛw ya näk kɛ nɛ ŋuan ɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ala riɛk mi tuɔɔk kä Juba Torit Road. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn kɛ jiɛc lat ɛn ɣöö kɛ cäŋ däär cu tuɔɔk kä ɣöö ba nɛy da̱ŋ rɛw ba kä kɛp kä Kordɛlip. Ɛnɔnɔ wa kɛn kɔn kɛn käm ni nɛy ti kɔak kɛ mim. So mi ci kɛn nɛy kɛn kɛp yɛn kɛ nyuɔ̱ɔ̱r at gun point. Kɛn passenger vehicle kɛn kɛn dua̱ny mac. Nɛy rɛw tɔ̱ tekɛ nyuur kɛ, by the way. Ala yɛ kɛn kɛp. Mi thirbiɛl ti naar idɛ mi yɛ yo̱ ben. Kɛn yo̱ dua̱ny mac ɛn ni ɛn gua̱th mɔ. Cu kɛn nɛy rɛw yɛ kɛn yo̱ näk kɛn nɛy da̱ŋ ŋuan yɛ kɛn moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛr i̱ thirbiɛl mɔnɛ. So jɛn da̱a̱n a tuɔɔk kä Eastern Equatoria nɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n a ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö riɛk ti kɛ ŋuan, riɛk ŋuan kɛ lo̱ŋ kä South Sudan. So jɛn da̱a̱n banɛ ŋa̱c kɛ riɛk ti ŋuan lo̱ŋ. Kä ram da̱a̱n dee ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ Kiir Mayardit kɛ luɔ̱nydɛ kɛ Doctor Riek Machar. Kɛ ɣöö Doctor Riek Machar mi ca luɔ̱ny dee solution ti ŋuan dee kɛ ben, dee mal dee rɛ ben. So mi ji̱n kuäär kä tëë riɛk ti ŋuan ti wä kɛn kɛ min wä ni kɛn kɛ wä. So la ca nyuɔth ɛ gɔaa ɛn ɣöö ji̱n ci lɛ fit ɛn mɔr ɣöö bi ji̱n ɛ kuäär. Dee jɔw mɛ dee nyuak yɛ kɛɛl ɛ ko bi lɛr ti bikɛ cop kä yɛ. Ɛn ban nyɔk ji̱ kä lɛr rɔ̱diɛn cu ji̱ pär ji̱n ɣöö ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn bia te mal. Bye bye.